Kinsa gwapa, Tita Heart o si Amara? Tita Heart. Pangit ka. Kinsa pangit? O kinsa gwapa? Ulit na ba, ulit? Kinsa pangit? Kinsa pangit? Mara. No? Kita Heart. Kisa labi tayo na lang mo papa oy. Pangit man day ko. Wala nabi tayo na ko si papa. Kinsa gwapa, Ate? Kinsa gwapa, Ate Angel? Alo. Wala man. O yan dress, no? Ay, pangit. Uy, do. Pangit. Mas gwapo ang dress ni Lola Lalaine. Oo. Ay, mas nindot ang dress ni Ate Marie. Si Snow White. Mara tabi. Ita. Itna para guwapa. Tabi daw. Ha? Tabi daw. Ugad ni. Itna, dali.